Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah sekali lagi peluang untuk meneruskan pengajian kita berkaitan dengan akidah berdasarkan kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 yang akan memperkatakan tentang Khawarij. Kita telah bahas 2 siri terdahulu. Kalau tidak salah, siri ini adalah siri yang terakhir. Siri yang ketiga yang akan membahas perkara yang sangat-sangat penting. Siapa itu sebenarnya Khawarij? Apakah keyakinan dan akidah mereka? Kita telah awali dengan akidah yang pertama dari kalangan orang-orang Khawarij, yaitu tentang khilafah atau kekhalifahan. Kita ulang sejenak. Akidah orang Khawarij ini pada garis besarnya ada 4. Pertama, tentang khalifah. Yang kedua, ciri-ciri mereka adalah suka mengkafirkan orang Islam lain bila mereka melakukan dosa besar. Langsung dikafirkan. Ciri-ciri ketiga, akidah orang-orang Khawarij suka memesongkan ayat-ayat Quran kepada makna yang lain. Dan yang terakhir, yang keempat, di antara ciri-ciri Khawarij, mereka akan menolak sunnah Nabi. Jika ternyata sunnah Nabi itu bercanggah dengan kenyataan Al-Quran. InsyaAllah pada pagi ini kita akan bahas ketiga-tiga prinsip ini yang kita umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah perlu waspada dan berhati-hati terhadap golongan ini. Apalagi golongan ini hari ini muncul bukan dengan nama Khawarij. Mereka mungkin mengambil atau menamakan diri mereka modernis, orang-orang modern, golongan liberal, sederhana dalam segala hal. Golongan anti hadis. Semua ini termasuk ke dalam Khawarij.
Malah dari kalangan orang Islam itu sendiri yang suka mengkafir-kafirkan orang lain karena disebabkan melakukan dosa besar. Bila berzina, kafir. Bila rasuah, kafir. Itu sebenarnya bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah lagi. Mereka dalam hal itu sudah masuk ke dalam perangkap Khawarij. Kita jelaskan sedikit akidah yang pertama yang telah kita ulas sedikit pada minggu lalu. Lihat muka surat 70. Pada mulanya, puak Khawarij hanya mempertikaikan tentang hal-hal yang berkaitan dengan kekhalifahan dan tahkim. Di Daumatul Jandal. Pada mulanya, itu saja. Mereka mempertikaikan tentang khalifah. Dan yang kedua tentang perdamaian antara Ali dengan Muawiyah yang dipanggil dengan tahkim. Pada mulanya itu. Tetapi kemudian meluas sampai kepada persoalan akidah dan kepercayaan. Nah, ini yang kita ingin tambah pada hari ini. Dan supaya generasi yang akan datang, generasi sekarang dan yang akan datang dapat berwaspada terhadap aliran ini dan tidak mudah terjerumus di dalam pemikiran Khawarij, maka di bawah ini akan dipaparkan beberapa akidah puak ini yang sangat berbahaya dan boleh memesongkan akidah seseorang. Kemudian untuk memudahkan para pembaca membuat perbandingan manakah akidah yang benar dan sahih, maka pada setiap poin akidah Khawarij kita jelaskan sesudahnya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu akidah yang benar. Pertama tentang khalifah. Karena bab ini telah kita bahas minggu lalu. Mereka mempertikaikan tentang kekhalifahan Osman dan Sayyidina Ali. Malah menuduh Ali itu kafir. Bukan hanya itu, mereka juga mengkafirkan wakil Ali dan wakil Muawiyah. Abu Musa al-Ash'ari, wakil Sayyidina Ali. Amru bin As, wakil Muawiyah. Semuanya kafir dan perlu dibunuh. Khasnya Ali, Muawiyah dan Amru bin As. Kita dah jelaskan pada minggu lalu, akhirnya Ali terbunuh. Apa pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap pandangan ini? Kita dah jelaskan dah. Yang pertama, Osman dan Ali adalah dua orang yang disebut oleh Nabi garanti masuk syurga. Kalau mereka kafir, mereka tak layak masuk syurga. Kita sebut dalil-dalilnya. Yang kedua, kesalahan yang berlaku di dalam pemerintahan para khalifah. Termasuk yang berlaku pada zaman pemerintahan Osman dan Ali. Bukan suatu tindakan yang terburu-buru, tapi itu hasil dari ijtihad. Menggunakan proses akal dengan bersandarkan Quran dan Sunnah, itu tidak salah dalam Islam. Yang tak boleh ijtihad hanya dalam bab akidah dan ibadat. Dalam bab pemerintahan, boleh ijtihad. Apalagi Nabi menjamin, siapa yang berijtihad dengan akalnya
berpaksi Quran dan Sunnah, ternyata benar, dia dapat 2 pahala, dan bila ijtihadnya ternyata salah, dia tetap dapat pahala tapi 1. Jadi mengapa kamu tunuh sebagai kafir? Kedua. Yang ketiga, para ulama sepakat bahwa mereka yang tergolong khulafaur rasyidin boleh dijadikan ikutan sesuai dengan wasiat Nabi menjelang wafatnya. Siapa di antara kamu yang panjang usia akan lihat banyak terjadi perbalahan kelak pada akhir zaman. Kalau kamu ingin selamat, ikuti sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu, maknanya pegang kuat-kuat. Itu sebabnya wak yang selamat bukan dipanggil ahlus sunnah saja, tapi ada wal jamaah. Dan yang paling utama jamaah itu adalah khulafaur rasyidin. Sebab Nabi pernah mention khulafaur rasyidin dalam wasiatnya menjelang baginda wafat. Okey, cukuplah itu sebagai gambaran keliru dan salahnya pandangan Khawarij. Sebabnya kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk memilih pemimpin, kita boleh berbeza pendapat. Sebabnya ada pihak yang namanya pihak pemerintah, ada pihak pembangkang. Mereka punya pandangan tersendiri. Siapa sepatutnya jadi pemimpin? Pihak yang lain pula berbeza pendapat. Siapa yang perlu ada pemimpin? Ini semua menyangkut masalah ijtihad. Okey. Nah, yang kedua, sebelum kita masuk yang kedua, oleh sebab itu, bila ternyata pemimpin akhirnya menjadi pemimpin yang mengharapkan orang lain jadi pemimpin, tak usah terlalu kecewa. Sebab ini bab ijtihad. Allah telah berfirman terhadap orang-orang yang beriman. Fa'asa an takunu, fa'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Fa'asa an tukrihu syai'an wa huwa khairul lakum. Apa kata Allah? Ada kemungkinan apa yang kamu suka itu sebenarnya tidak baik bagimu. Dan ada juga kemungkinan barangkali sesuatu yang engkau benci, dia adalah baik bagi kamu. Itu sebabnya yang paling baik kita serahkan. Ya Allah, berilah kami seorang pemimpin yang menurut ilmu Engkau, ya Allah, dia adalah baik untuk kami. Selesai masalah. Berbaik sangka kepada Allah. Yang kedua, ini di antara sifat yang paling kentara, yang paling jelas, yang paling clear, yang dimiliki oleh orang-orang Khawarij, yaitu mudah mengkafirkan orang lain, mengkafirkan Muslim lain yang pernah melakukan dosa besar. Bagi mereka, mana-mana Muslim, mana-mana Muslimat tidak buat suruhan Allah, salat, puasa, zakat bila ada kemampuan, naik haji dan umrah tapi enggan walaupun sudah mampu, kafir, kafir, kafir. Siapa yang minum arak, berzina, berjudi, rasuah, kafir. Bila ada dari kalangan umat
Ahlus Sunnah wal Jamaah yang memiliki prinsip seperti itu, suka mengkafir-kafirkan orang Islam lain, dia sebenarnya bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah lagi. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya telah termasuk ke dalam ajaran sesat Khawarij. Kita baca. Di antara akidah atau kepercayaan utama puak Khawarij. Lihat, Ustaz sebut, kepercayaan utama puak Khawarij ialah menghukumkan kafir sesiapa saja yang melakukan maksiat atau dosa. Oleh itu mereka dengan mudah telah mengkafirkan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karena telah bersetuju dengan majlis tahkim, iaitu perdamaian antara beliau dengan Muawiyah. Karena telah bersetuju dengan tahkim untuk berdamai dengan Muawiyah. Begitu juga mengkafirkan Muawiyah yang telah menentang Ali yang telah pun dipilih secara musyawarah. Dan mengkafirkan Sayyidina Aisyah dan pengikut-pengikutnya seperti Talhah dan Zubair bin Awam yang memerangi Ali dalam perang Jamal pada tahun 36 Hijriah. Mereka juga mengkafirkan Abu Musa al-Asy'ari dan Amru bin As karena kedua-duanya bersedia menjadi ketua delegasi Majlis Tahkim. Bagi Khawarij, semuanya itu kafir. Nah, sekarang kita ingin tahu apa pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Pak Ustaz. Mari kita baca. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang sederhana dalam semua hal. Sama ada dalam bab akidah, dalam bab ibadat, atau akhlak. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita sebagai umat wasata, pertengahan. Pertengahan dengan makna adil dan tepat. Adil dan baik. Adlun wa khairun. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jangan kafirkan seseorang yang mereka sebenarnya belum kafir. Oleh itu mereka sangat berhati-hati. Maksudnya Ahli Sunnah wal Jamaah sangat berhati-hati dalam hal ini, yaitu mengkafirkan orang, dan tidak mudah mengkafirkan mukmin yang melakukan dosa karena perkataan kafir sangat besar kesan dan akibatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Coba dengar baik-baik. Idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Apabila seseorang berkata kepada saudaranya yang seagama, A Muslim, B Muslim. A kata pada B, hey kafir. Maka tetaplah hal itu bagi salah seorang daripada keduanya. Tetaplah perkataan itu mengena sama ada B atau A. Sebab itu bila A kata pada B engkau kafir, kalau betul-betul B itu memang layak kafir, memang kafir. Tapi andai kata dalam pandangan Allah, B itu belum lagi sampai ke peringkat kafir, maka kekafiran yang A sebut backfire, menimpa dirinya. Dia sebenarnya yang kafir. Karena dia mengkafirkan orang lain. Itu maksudnya sangat berbahaya. Bila dengan mudah mengkafir-kafirkan orang.
Oleh itu, puak Ahlus Sunnah wal Jamaah mempunyai pandangan bahawa mukmin yang melakukan dosa tidaklah serta-merta menjadi kafir karena dosanya. Sebagaimana pandangan Khawarij yang ekstrim. Dan juga bukan sebagaimana pandangan Murji'ah yang terlalu longgar. Sehingga mendakwa dosanya tidak sedikit pun merosakkan imannya. Sedangkan menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, mukmin berkenaan yang minum arak, yang rasuah, tak boleh dikatakan kafir. Paling-paling mereka dipanggil dengan mukmin fasik. Mukmin maknanya dia masih lagi ada iman, tapi imannya dah mula rosak. Itu sebabnya diikuti dengan fasik. Sedikit penjelasan. Kalau Khawarij suka mengkafirkan orang Islam lain, orang mukmin lain dengan mudah karena melakukan dosa besar. Lawan daripada Khawarij adalah Murji'ah. Murji'ah ni pula terlalu longgar. Muslim bila melakukan dosa besar, besar macam mana pun, dia tetap Muslim yang sempurna. Sedikit pun imannya tak rosak. Nah, ini yang satu lagi, Murji'ah. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak Khawarij, tidak Murji'ah. Mereka meletakkan sesuatu pada tempatnya. Sebabnya bila mana-mana mukmin atau muslimat melakukan dosa besar, berjudi, berzina, minum arak, mereka tetap dikatakan mukmin, tapi ada tambahan fasik, atau istilah lain mukmin asi, mukmin yang banyak buat maksiat. Disebut mukmin karena mereka belum lagi kafir. Asi membawa makna imannya dah mula rosak disebabkan oleh dosa yang dia lakukan. Yes, ini yang dimaksudkan dengan ummatan wasata. Nah, untuk membahas bab ini ada beberapa contoh. Ada beberapa contoh. Di antara hujjah yang digunakan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk menolak pandangan Khawarij di atas ialah sebagaimana berikut. Apa dia, Pak Ustaz? Pertama, sungguh banyak dalil di dalam Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabi yang menyatakan tentang hukum ke atas orang yang melakukan dosa besar. Seperti pencuri, dipotong tangannya. Bukan maknanya dia kafir. Dia masih lagi Muslim, mukmin. Cuma karena dia buat dosa besar, dipotong tangannya. Yang minum arak, disebat. Yang berzina, disebat. Kalau belum kahwin, kalau sudah kahwin, dirajam. Macam itu hukum dalam Islam. Menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia belum kafir. Yang kedua, Allah membolehkan waris atau keluarga dari orang yang dibunuh secara zalim. Tak semestinya yang membunuh itu dibunuh. Tetapi ada kemungkinan kalau ahli waris yang dibunuh itu memaafkannya dan mereka terima diat, jadi di mana letaknya kafir? Dia masih lagi mukmin. Yang ketiga, Allah menyebut di dalam Al-Quran tentang dua golongan mukminin yang berbunuh-bunuhan. Kita boleh lihat pada surat Al-Hujurat ayat yang ke-9.
bila orang-orang mukmin itu berbunuh-bunuhan, Allah still menggunakan istilah mukminin padahal mereka berbunuh-bunuhan. Oleh sebab itu pada ayat berikutnya, ayat yang ke-10 dari surat Al-Hujurat, fa aslihu baina akhawaykum. Oleh sebab itu mereka yang sedang bertelingkar, damaikan di antara dua saudaramu itu. Allah still menggunakan istilah saudaramu itu walaupun mereka saling berbunuh-bunuhan. Ini memberi isyarat bukanlah dengan melakukan perbuatan dosa seorang itu menjadi kafir. Selain daripada dalil-dalil Quran dan Sunnah di atas, coba kita lihat pandangan beberapa imam, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah zaman silam. Antara lain Imam At-Tahawi, antara lain Imam An-Nawawi, antara lain Imam Ibnu Taimiyah. Apa kata mereka bila mukmin melakukan dosa besar? Pertama, pandangan Imam At-Tahawi di dalam kitabnya Aqidah Tahawiyah. Apa kata beliau tentang mukmin yang melakukan dosa besar? Dan kami tidak mengkafirkan seseorang pun daripada ahli kiblat. Istilah ahli kiblat ni maknanya muslim, muslimat yang berkiblatkan kepada Kaabah. Kami tidak sewenang-wenang sesuka hati mengkafirkan orang Islam yang melakukan maksiat selagi dia tidak menghalalkan. Lain kalau dia menghalalkan, itu hukumnya lain. Dia berzina. Jika ditanya mengapa kamu berzina? Zina itu boleh, bukan haram. Itu lain. Yang itu boleh membawa kepada kafir karena dia telah menghalalkan. Mengapa kamu minum arak? Arak itu bukan haram. Mengapa kamu berzina? Berzina bukan haram. Mengapa kamu rasuah? Rasuah bukannya haram pun. Sama saja dengan jual beli. Kalau dah sampai ke peringkat itu, yes. Kalau yang itu, menurut Imam At-Tahawi, dah kafir. Bukan karena ia melakukan perbuatan terkutuk itu, tapi karena statementnya mengatakan bahwa itu tidak haram. Itu maksudnya dia telah menghalalkan yang diharamkan oleh Allah. Yang kedua, pandangan Imam An-Nawawi, imam besar dari mazhab Syafi'i. Ketahuilah bahwa pendapat Ahlul Haq, yaitu golongan yang benar, yakni Ahlus Sunnah wal Jamaah, seseorang ahli kiblat, yaitu Muslim, tidak boleh dikafirkan karena dosa yang dilakukannya. Dan juga orang yang mengikuti hawa nafsunya dan membuat perkara bid'ah. Jangan dikafirkan. Walaupun menurut pandangan kita, apa yang dia buat itu bid'ah. Ya. Apalagi bid'ah, ada yang hakikiyah, ada yang idhafiyah. Kalau hanya cara berzikirnya berbeza, kalau hanya cara uduknya berbeza, sedikit-sedikit, yang menurut pandangannya itu bid'ah, jangan sampai itu dikafirkan. Walaupun kita tak nafikan ada bid'ah yang boleh membawa kepada kafir. Bid'ah maknanya mengaku atau berkeyakinan tidak sebagaimana keyakinan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia menyangkut perkara akidah.
Seperti bid'ah yang dibuat oleh orang-orang Yahudi, mendakwa Uzair anak Tuhan. Bid'ah yang dibuat oleh orang-orang Nasrani, Isa anak Tuhan. Itu masalah prinsip. Atau umat Islam mendakwa ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bid'ah yang prinsip. Itu boleh membawa kepada kufur. Sebab itu bila ada orang Melayu yang terlanjur percaya adanya rasul Melayu yang perlu diikuti, itu betul boleh membawa kepada kafir. Sebab itu perkara yang sangat prinsip. Sebab bagi pandangan Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan rasul yang terakhir. Tapi masalah perbezaan, yang ini usalli, yang ini tidak usalli, yang ini berdoa angkat tangan, ada yang tak angkat tangan, yang ini pula baca kunut, tidak baca kunut, yang ini pula bila ada kematian tahlilan, yang lain pula tidak perlu pada tahlil. Jangan saling kafir mengkafirkan. Walaupun sebagai orang yang ingin mendapat petunjuk, sebagai orang yang ingin mendapat petunjuk, dan dikategorikan sebagai orang yang berakal waras, mereka mesti ambil pandangan yang lebih kuat dalilnya. Betul? Tak boleh mengkafirkan. Tapi jangan pula sampai kita ambil yang kurang kuat dalilnya. Amalan yang paling betul itu, sebagaimana Ustaz jelaskan pagi tadi dalam kuliah subuh untuk masyarakat Bangi. Ustaz ada kirim tadi, tolong dengar baik-baik. Amal yang diterima oleh Allah ada 3 syaratnya. Pertama, Muslim, mesti beragama Islam. Amal baik macam mana pun yang dilakukan oleh non-Muslim tak akan diterima oleh Allah. Jangankan amalannya, agama tak akan diterima. Lihat ayat 85 surat Ali Imran. Yang kedua, maknanya setiap Muslim bukanlah amalnya langsung diterima. Ada syarat yang kedua. Dia mesti mentauhidkan Allah. Ikhlas mata-mata karena Allah. Tidak boleh riak. Walaupun riak itu syirik kecil. Lebih-lebih lagi syirik besar. Dan syarat yang ketiga, ini yang banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang terlepas pandang, yaitu ittiba'ur rasul, ikut rasul. Kalau tidak ikut rasul pun ikut khulafaur rasyidin. Tidak ikut khulafaur rasyidin pun ikut akidah dan amalan salafus salih, orang-orang yang hidup awal 300 tahun pertama. Mereka tak pernah buat tahlilan apabila dah meninggal dunia untuk dihadiahkan pada orang mati. Tidak ada dari Nabi, tidak ada dari Khulafaur Rasyidin, tidak ada daripada salafus salih. Mengapa ikut? Oleh sebab itu, bila ada orang yang tidak mau ikut, jangan salahkan. Besar kemungkinan mereka punya pandangan lebih tepat. Namun demikian, andai kata orang yang sudah diajar, ditegur, dinasihati, masih lagi mau gunakan atau amalkan amalan-amalan macam itu, jangan kafirkan. Apalagi sampai menuduh orang yang mengikuti Rasul dan Khulafaur Rasyidin, salafus salih sebagai sesat, itu sangat tidak patut. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah
menyanjung 3 kurun pertama. Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Manusia yang paling baik pegangan agamanya adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Nabi menyanjung mereka karena pembangunan ke? Bukan. Karena pegangannya. Cara akidahnya, cara ibadatnya, akhlak. Apalagi Allah berfirman pada ayat 17-18 dari surat Az-Zumar. Fabashir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Maknanya suka tambah ilmu. Suka dengar majelis ilmu. Suka dengar nasihat. Yang kedua, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Ingat, yang lebih baik bukan berdasarkan janggutnya. Bukan berdasarkan pakaiannya. Bukan. Pandangan yang lebih baik, mana pandangan yang lebih kuat hujah dan dalilnya. Bila dua sifat ini ada pada seseorang. Banyak dengar, tapi bukan semua yang didengar diikut. Mana yang paling kuat dalilnya? Lalu apa janji Allah? Ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Merekalah orang yang layak mendapat hidayah Allah, petunjuk. Dan merekalah orang yang berfikiran waras. Oleh sebab itu bila ada orang yang telah dijelaskan dalil demi dalil tetap mengambil yang tidak kuat, mereka sebenarnya dalam bahaya. Pertama, mereka tidak dapat hidayah. Yang kedua, mereka sebenarnya bukan orang yang berfikiran waras. Dah tahu ada dalil yang lebih kuat, ambil yang tidak kuat. Di mana akalnya? Sebagai contoh. Namun demikian, mengkafirkan tak boleh. Yes, itu pembahasan kita. Kita tambah satu lagi pandangan Imam Ibn Taymiyah. Mereka tidak mengkafirkan ahli kiblat atau Muslim semata-mata karena melakukan maksiat atau dosa besar. Sebagaimana pendapat puak Khawarij. Tidak. Bahkan persaudaraan Islam masih tetap kekal walaupun ia melakukan maksiat. Kita tahu ada beberapa pemimpin terlibat dengan rasuah. Terlibat dengan ini dan itu. Berkhaluat, berzina. Mereka tetap saudara kita. Mereka tetap saudara kita. Jangan kafirkan mereka. Memang kita benci perbuatan tersebut, tapi mereka belum kafir. Lihat cantiknya pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan persaudaraan Islam masih tetap kekal walaupun ia melakukan maksiat. Mereka berkata, dia adalah mukmin yang kurang sempurna imannya. Yes, yang itu boleh. Yang kita sebut tadi dengan mukmin fasik atau mukmin asi. Iman masih ada. Cuma kurang sempurna. Dia beriman karena imannya, dia dikatakan fasik karena dosa-dosanya. Ini namanya kita telah berlaku adil. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Okey. Sekarang kita teruskan dengan akidah yang ketiga. Yang pertama tadi dalam bab khalifah. Yang kedua, tuduhan Khawarij. Setiap Muslim, Muslimat melakukan dosa, kafir. Yang ketiga,
Mereka suka memesongkan tafsir ayat-ayat Al-Quran. Apa contohnya, Pak Ustaz? Kita baca sedikit. Pandangan ekstrim Khawarij di atas dikenal pasti berpunca dari kekeliruan mereka di dalam memahami ayat-ayat Al-Quran. Semuanya berpunca daripada salah menafsirkan Quran. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, kualiti tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Itu namanya tafsirul Quran bil Quran. Yang kedua, derajat tafsir bila tafsir Quran ditafsirkan dengan hadis Nabi yang sahih. Dan yang ketiga, bila ayat Al-Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah, pandangan para sahabat, terutama khulafaur rasyidin, karena mereka berguru langsung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tentu saja pandangan mereka lebih mendekati kepada kebenaran berbanding dengan pandangan ulama akhir zaman. Baru yang paling rendah sekali bila ayat Quran ditafsirkan dengan akal semata. Ini paling rendah sekali. Paling corot. Kualiti yang paling rendah bila Quran ditafsirkan dengan akal semata. Ini dia di antara contoh tafsiran yang keliru. Mereka tidak bermaksud untuk menentang Al-Quran. Khawarij tidak menentang Quran. Tetapi di dalam memahaminya, mereka tidak mengikuti dalil dan disiplin ilmu tafsir yang sebenarnya. Sehingga mereka menyangka ada kebolehan untuk mengkafirkan para pelaku dosa. Mereka menyangka. Mereka beralasan, jika seseorang itu mukmin, tentulah ia baik dan bertakwa. Oh, memanglah sepatutnya begitu. Mukmin sepatutnya mengamalkan apa yang mereka imani. Tapi mereka mesti sadar bahawa mukminat, mereka tidak maksum sebagaimana maksumnya para nabi dan rasul. Oleh sebab itu, mereka juga terdedah dengan dosa. Kita kena ingat, Islam adalah agama fitrah. Fitrahnya manusia selain ada akal, juga ada nafsu. Yang kadang-kadang, nafsu cenderung kepada mengikuti kehendak syaitan. Apalagi menurut keyakinan kita, syaitan senantiasa bekerja keras untuk memesongkan manusia dari jalan yang lurus. Syaitan maunya jangan jadikan Quran dan Sunnah sebagai pedoman dan bimbingan. Sebab Nabi telah buat jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Syaitan mati-matian. Kalau boleh kita jangan ikut Quran, jangan ikut sunnah Nabi. Oleh sebab itu, kalau ada dari kalangan orang-orang yang beriman, mukminin mukminat yang kecundang, karena terlalu mengikuti kehendak hawa nafsu atau syaitan, mereka belum lagi dihukumkan automatically kafir. No. Nanti kita akan buktikan. Mereka mendakwa Ali tidak mengembalikan hukum kepada Allah, tetapi justru berhukum kepada manusia, karena beliau bersetuju mengutus Abu Musa al-Asy'ari sebagai wakilnya untuk berbincang dengan Amr bin As, wakil dari pihak Muawiyah, untuk bertahkim, menetapkan hukum. Menurut Khawarij, menyerahkan keputusan hukum kepada majlis tahkim seperti ini bercanggah dengan firman Allah, la hukm
illa lillah. Tiada hukum kecuali milik Allah. Oleh sebab itu tidak ada salahnya apabila pihak bertelingkah menyerahkan pertelingkahan mereka itu kepada pihak yang berkuasa. Seperti apa yang terjadi baru-baru ini. Diserahkan kepada kebijaksanaan yang di-Pertuan Agong. Ini semuanya boleh. Yang kata Khawarij, bila ini dilakukan kafir. Kita tak macam itu. Alhamdulillah. Semua kita berpuas hati dan Agong pula tidak buat suka-suka hati. Dia pastikan apakah kamu dengan rela hati menyokong si fulan atau dipaksa. Sampai begitu, teliti. Dibolehkan dalam agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun ada rasa tak puas hati, itu masalah biasa. Cuma Ustaz suka berpesan kepada jemaah khasnya. Sebagaimana firman Allah, ada kemungkinan perkara yang kau sukai itu, dia sebenarnya tidak baik bagi kamu. Sebab itu, bila kita mendapati apa yang kita harapkan, jangan terlalu gembira. Ada kemungkinan juga apa yang kamu benci, tak suka itu, dia adalah baik bagimu. Sebab yang tahu kebenaran yang hakiki hanya Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, kalau begitu, pandangan Khawarij, macam mana pula pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ada 3 pandangan di sini yang boleh kita ambil berat sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama sekali, pandangan Khawarij itu telah dibantah oleh Sayyidina Ali sendiri. Kita tadi dah sebut, Sayyidina Ali ni sahabat Nabi. Orang yang dikatakan sangat tinggi ilmunya. Apa kata Sayyidina Ali tentang hujjah Khawarij? Tidak ada hukum kecuali pada Allah. Apa kata Sayyidina Ali? Kalimatu haqq uridu biha batil. Kalimat yang benar, la hukmu illa lillah. Betul kalimat itu, tetapi ditafsirkan secara batil. Tafsirnya salah. Oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani pula menyebut, intaza'uha minal Qur'an wa hamaluha ghaira mahalliha. Perkataan itu mereka ambil dari Al-Quran, la hukmu illa lillah, betul? Tetapi mereka telah bawa ayat tersebut bukan pada tempatnya. Maknanya tidak adil di dalam menafsirkannya. Ayat itu tersalah dalam menafsirkannya. Sebabnya Ustaz apabila menafsirkan Quran, sebagaimana Ustaz sebutkan tadi, Ustaz utamakan Quran, tafsir Quran, semampu yang Ustaz boleh. Kalau tak ada Quran oleh hadis Nabi, bawa hadisnya. Kalau tak ada Quran, tak ada hadis Nabi, Ustaz akan bawa pandangan Khulafaur Rashidin atau orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Sebab bagi pandangan Ustaz itulah tafsiran yang paling tinggi kualitinya. Bukan akal. Yang kedua, pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran bahawa di antara sifat orang-orang yang bertakwa ialah jika mereka melakukan dosa besar atau dosa kecil, mereka segera ingat pada Allah. Ini kita boleh lihat pada surat Ali Imran ayat 133 135. Dengan kata lain, seseorang yang apabila melakukan dosa besar, dia masih lagi
bukan saja mukmin, dia still termasuk orang-orang yang bertakwa. Sebabnya kalau Ustaz terjemahkan saja, bersegeralah kamu mendapat ampunan Allah dan syurga yang lebarnya saja bagaikan jarak antara langit dan bumi. Disediakan oleh Allah syurga seperti itu untuk orang yang bertakwa. Lalu Allah sebut sifat orang yang bertakwa pada ayat berikutnya. Mereka yang menafkahkan hartanya ketika mereka senang atau susah. Yang kedua, mereka suka memaafkan kesalahan orang lain. Yang ketiga, mereka tidak lekas marah. Wal alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kazimina wal 'afina 'anil nas. Pertama, mereka nafkahkan harta mereka tak kira ketika senang atau susah. Yang kedua, mereka dapat menahan amarah. Yang ketiga, mereka suka memaafkan kesalahan orang lain. Yang keempat, mereka suka berbuat ihsan. Sudah 4. Yang kelimanya, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifat kelima orang-orang yang bertakwa yang layak masuk syurga, mereka apabila terlanjur melakukan dosa besar, fahisyah, termasuk zina, dosa-dosa besar, atau menzalimi diri mereka sendiri, yaitu berbuat maksiat, mereka segera ingat kepada Allah. Mereka segera minta ampun pada Allah, segera istighfar dan berjanji tidak akan ulang lagi pada masa yang akan datang. Lalu apa kata Allah? Ulaika lahum maghfiratun min rabbihim wa jannat. Bagi mereka ampunan daripada Allah dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya, sungai-sungai. Ayat ini membuktikan bahawa seseorang yang apabila melakukan dosa besar bukan langsung menjadi kafir. Beliau masih lagi dikatakan mukmin. Malah Allah sebut pada ayat tadi itu masuk orang yang bertakwa. Tapi dengan syarat, setelah buat dosa besar, dia ingat pada Allah, minta ampun pada Allah, tobat pada Allah. Yes, cukuplah itu menjadi bukti bahawa sangat salah suka mengkafir-kafirkan orang Islam yang melakukan dosa. Ini tidak bermakna kita ingin memberi kelonggaran, buat dosalah banyak-banyak, no problem. Bukan itu maksud kita. Bukan ingin beri green light kepada orang yang belum berbuat dosa, berbuatlah. No. Maksud kita, jangan sampai karena perbuatan dosa kita langsung mengkafirkan orang. Salah-salah, backfire. Kafir itu kembali kepada orang yang mengkafirkan. Sebabnya istilah hari ini, fahaman takfiri, mudah mengkafirkan orang, itu bukan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pagi ini kita tahu bahwa itu sebenarnya ajaran golongan Khawarij, termasuk salah satu golongan yang sesat. Yang ketiga, usaha mencari perdamaian melalui majlis tahkim tidak bermakna menyerahkan hukum kepada ketentuan manusia. Nah, ini telah kita jelaskan dengan panjang lebar tadi. Nah, yang keempat, kita ada lebih kurang 10 minit. Yang keempat, kita bahas yang keempat. Pertama tadi apa? Faham kekhalifahan. Yang kedua, suka mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar. Yang ketiga, mereka tersalah dalam menafsirkan ayat Quran. Yang keempat, terakhir, mereka menolak sunnah Nabi yang dianggap bercanggah dengan zahir Al-Quran. Nah, ini satu hal lagi.
Golongan Khawarij juga tidak berpegang kepada tuntunan as-sunnah atau al-hadis kecuali jika dapat ditafsirkan secara global dan tidak bercanggah dengan zahir Al-Quran. Berdasarkan keyakinan ini, maka mereka berpendapat, apa antara lain pendapat mereka berdasarkan keyakinan tersebut, bagi mereka tidak ada hukum rajam ke atas penzina karena tak tertera dalam Al-Quran. Lalu kita kata dalam hadis Nabi, oh tidak, kami tak pakai hadis Nabi. Sebab dalam Quran tak ada sebut begitu. Itu maknanya ciri-ciri Khawarij lah itu. Yang kedua, di antara pandangan mereka tidak ada nisab dalam hukuman pencurian. Seseorang yang mencuri, asal mencuri, walau sebiji telur, potong tangan. Mereka hanya lihat zahir ayat. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri laki-laki dan pencuri perempuan hendaklah potong tangannya. Tak kira berapa banyak kadar yang dia curi. Ahlussunnah wal Jamaah tidak begitu. Umar ibn Khattab pernah melepaskan orang yang mencuri karena kelaparan, karena kemiskinan, yang keterlaluan, yang bila dia tidak mati, tidak makan, lalu dia boleh mati. Tapi Umar ibn Khattab karena ilmunya yang mendalam, pernah memotong kedua-dua tangan pencuri. Padahal dalam Islam satu saja. Sebab ketika dia dihukum untuk dipotong tangannya, dia berkata, "Ya Amirul Mukminin, saya mencuri pada hari sekian barang tersebut di tempat itu. Sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz sejak azali. Lalu saya tinggal melaksanakan saja. Mengapa saya mesti dipersalahkan? Salahkanlah Tuhanmu. Salahkanlah Allah yang telah menetapkan saya berbuat demikian." Apa kata Umar? Wahai tukang potong, potong kedua-dua tangannya. Tangan pertama dipotong karena mencuri, tangan kedua perlu dipotong karena telah berdusta atas nama Allah. Kononnya Allah yang menyuruh dia mencuri. Macam itu orang yang ada ilmu. Yang ketiga, tidak ada hukum bunuh terhadap orang yang murtad. Memang tak ada dalam Al-Quran. Tapi Nabi ada sebut. Ini yang tadi Ustaz belum baca. Lihat muka surat 76. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang menukar agamanya dari Islam masuk agama lain, hendaklah dibunuh. Hadis riwayat Imam Bukhari. Memang dalam Quran tak ada hukum ini. Tapi ini ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka Khawarij tak percaya ini. Alasan mereka dalam hal ini hanya karena ketentuan hukum tersebut tidak pernah terdapat di dalam Al-Quran. Mereka hanya mau mengikut Al-Quran dan menolak sunnah yang menyalahi zahir Al-Quran. Walaupun as-sunnah itu bertaraf mutawatir, sahih, diriwayatkan oleh ramai orang, dan mereka mengkafirkan siapa yang menentang pahaman mereka. Kita yang tak ikut mereka ni, semuanya dianggap kafir. Nah, bagaimana pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap persoalan yang keempat ini? Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah ringkas saja dua perkara. Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan sahaja berpendapat bahwa as-sunnah itu sebagai penjelas
bagi keumuman arahan yang terdapat di dalam Al-Quran. Peranan sunnah memperjelas apa yang ada di dalam Al-Quran seperti bagaimana kaifiat zakat, haji dan lain-lain. Malahan bukan saja Nabi Muhammad, sunnah Nabi penjelas. Ini boleh dilihat, Ustaz mungkin tak tulis di sini. Ayat 44 dari surat An-Nahl. Catat di sampingnya. Allah berfirman, "Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Kami turunkan Al-Quran pada engkau, hai Muhammad, supaya kamu perjelaskan kandungan Quran kepada umat manusia yang ramai. Allah turunkan aqimus salah. Nabi explain bagaimana kaifiat salat. Bermula dari takbir, letak di sini, baca doa iftitah, baca surah Al-Fatihah, baca surah atau ayat, rukuk, begini caranya, i'tidal, sujud, begini caranya, sampai salam. Tidak ada detalan itu dalam Al-Quran. Semua di dalam sunnah Nabi. Macam mana nak beribadat kalau tidak mau ikut penjelasan dari Nabi? Malah Nabi bukan hanya sekedar penjelas apa yang ada dalam Quran, malah Nabi ada hak untuk menentukan hukum. Ustaz buat contoh. Dalam Quran hanya menyebut tidak boleh kahwin, tidak boleh memadukan seorang wanita dengan saudaranya, dengan saudarinya. A kahwin dengan B. B ada adik atau kakak namanya C. Selagi A ini kahwin dengan B, tak boleh memadukan B dengan C. Tak boleh. Kecuali apabila B sudah diceraikan oleh A dan dengan syarat dah habis iddah. B sudah habis iddah. Lalu dia ingin mengawini C, boleh. Ini yang istilah kita orang Melayu salin tikar. Salin tikar. Itu dalam Al-Quran. Tapi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi membuat satu lagi. Juga tak boleh diharamkan. Antara seorang wanita dengan makciknya, dengan antinya. A kahwin dengan B. B ini ada C, iaitu antinya. Tak boleh A memadukan antara B dengan C, walaupun C itu bukan adik atau kakaknya, makciknya juga tak boleh. Karena matlamat utama larangan itu supaya jangan sampai rosak silaturahim antara isteri kita dengan makcik. Itu ketentuan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecuali B sudah diceraikan dan habis iddah, silakan kahwin dengan makcik. Kalau mau. Nah, yang kedua terakhir. Sungguh banyak ayat-ayat Al-Quran yang menyuruh agar kita patuh kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena baginda adalah utusan resmi daripada Allah. Mematuhinya sama dengan mematuhi Allah. Demikian juga sebaliknya. Hakikat ini dapat dilihat dengan jelas di dalam banyak ayat Al-Quran. Coba lihat ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hai orang-orang beriman, taatlah kamu kepada Allah. Lihat, diawali dengan athi'u Allah. Diulang sekali lagi, wa athi'ur rasul, dan taatlah kepada rasul. Tetapi terhadap ulil amri tidak ada athi'u. Sebabnya ulil amri, umara ke, ulama ke, bila menyuruh kita sesuatu yang bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul, tak boleh kita patuhi. Tapi tidak terhadap Rasul. Sebabnya di depan Allah ada ati'u, di depan Rasul ada ati'u. Ini membawa makna kata ulama akidah. Taat Allah dan taat Rasul adalah sama derajatnya.
Itu sebabnya apabila kita mentaati Rasul sama dengan mentaati Allah, demikian sebaliknya bila kita ingkari Rasul, automatically sama dengan kita mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita sambung insya-Allah next week dengan mazhab yang ketiga, iaitu Mu'tazilah. Ini juga tidak kurang bahayanya, iaitu golongan yang terlalu banyak gunakan akal, ketepikan Quran dan Sunnah. Yang paling utama bagi mereka, kita mesti gunakan akal. Sampai jumpa minggu hadapan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pembelajaran dalam Islam ada dua jenis. Ada guru yang mengajar supaya kami ikuti, yang dipanggil dengan ta'limud doa. Ada juga pengajaran dari Tuan Guru supaya kami waspada dan berhati-hati, yang dipanggil dengan ta'limul inzar. Jadi pembelajaran kami pada hari ini lebih kepada ta'limul inzar, supaya kami boleh berhati-hati terhadap akidah golongan Khawarij yang sebelumnya, supaya kami berhati-hati terhadap akidah Syiah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, yaitu pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakannya. Sebaliknya, perlihatkan juga kepada kami kebatilan akan kebatilannya, sebagaimana yang telah dibahas tentang akidah Syiah dan akidah Khawarij, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan kedua-dua akidah tersebut sejauh-jauhnya. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, dan tolong jangan akhiri kehidupan kami dengan akidah dan cara ibadat serta akhlak yang tidak baik. Allahumma rfa' 'anna al-bala' wal waba' wa sa'il asqam wa COVID-19 min biladina wa biladi jiranina wa khasatan min aqribaina wa zurriyatina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami mohon pelindungan-Mu daripada bala, wabak dan penyakit-penyakit yang berjangkit, lebih-lebih lagi terhadap COVID-19. Hindarkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Lebih-lebih lagi, jauhilah COVID-19 melanda kaum kerabat kami, zuriat kami, saudara mara kami, jemaah kami. Oleh sebab itu, bagi mereka yang positif COVID-19, sembuhkanlah mereka, ya Allah. Engkau Maha Tahu. Jemaah kami adalah orang-orang yang baik-baik belaka. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Dan kalaupun Engkau akan ambil nyawa mereka, akhirilah dalam keadaan husnul khatimah. Dan selanjutnya kami mohon, anugerahkanlah mereka yang Engkau telah panggil itu ganjaran mendapat syahid akhirat birahmatika ya arhamar rahimin, sebagaimana yang Engkau janjikan melalui lisan Rasul-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.